back, man. Thailand, like, where did you train? I've trained all over, man. Pretty much. मैले त सुने this Tiger Muay Thai को चाहिँ मैले कति सुनेको छु हैन फाइटर्सहरु all across the world बाट आउँछ even UFC fightersहरु कतिजना आइरा हुन्छ. Yeah. They have like a den of champions भन्छ के. So Tiger Muay Thai चाहिँ so the first Muay Thai gym I ever went to in Thailand was Tiger Muay Thai. Okay. And it's funny how like थाहा भएर नि गएको. मेरो कोचले पठाएको. And now it's come like a full circle where me as a coach I took my 2 students to Tiger Muay Thai after 14 years. So Tiger Muay Thai को चाहिँ कस्तो भने उनीहरूले के गर्यो भने थाइल्यान्डमा खास मुई थाई हो नि त सबैले मुई थाई त मुई थाई नै सिकाउने हो नि अनि सबै इन्स्ट्रक्टर्स थाइज नै एट द एन्ड अफ द डे उनीहरूले के भने ट्रान्सलेट खतरा गर्दै के सो द वेबसाइट वाज नाइस द लाइन्स अफ कम्युनिकेसन वाज रियली गुड द कोचेससँग नि कुरा गर्नु वाज इजी हुन्छ नि सो फर समबडी हु डजन्ट स्पिक थाई विच इज प्रिटी मच द होल फकिङ वर्ल्ड अदर देन थाइल्यान्ड होइन इट्स रियली हार्ड टु गेट बाई लाइक ट्रेनिङ म कतिवटा अरू जिम्स गएँ क्या त्यहाँनिर चाहिँ ट्रेनिङ अति खतरा हुने तर बिचारा कोही पनि इङ्ग्लिस बोल्दैन क्या सो कम्युनिकेसन ग्याप हुने क्या अनि कतिवटा अरू जिम्समा चाहिँ टाइगर मुay थाईमा चाहिँ अलिकति कम्फर्टेबल पनि छ क्या यु क्यान गेट लाइक अ नाइस कम्फर्टेबल रुम अनि अलिकति पैसा तिर्यो भने यु क्यान लिभ मजाले नै कि अब कतिवटा जिममा म गएको जिमहरूमा त अब हामी क्याम्पमै सुत्थ्यो कि मोर अफ हार्डकोर जिम सबै केटाहरू एउटै ठाउँमा सुत्ने सबै त्यहीँ ट्रेन गर्ने अनि लाइक इमेजिन लाइक यु इन अ रुम विथ 6 अफ द बोइज they all speak Thai and you're the only dork out there केही बुझ्दैन के भन्न सक्यो हैन अनि like you're living with them you're not just like going there for a weekend you're living with them you're part of their daily life you wake up in the morning you run you come back you train you cook food you wash dishes you wash clothes आफै पकाउनु पर्ने everything आफै गर्नु सबै मिलेर गर्छ टिम एफर्ट हुन्छ मिलेर खान्छ त्यही मिलेर भाषा मान्छ मास थियो अहिले त आई थिङ्क लाइक क्याम्पहरू त्यो यु नो यु क्यान बुक होटेल्स अनि के रहेछ नि त थाइल्यान्ड पनि धेरै चेन्ज भयो नि ओभर लाइक द पास्ट 15 इयर्स अगोको थाइल्यान्ड र अहिलेको थाइल्यान्ड त मान्छेले चिन्नै गाह्रो छ नि बट या द टाइगर मुay थाई चाहिँ त्यो हो क्या सजिलो छ धेरै कोचेस छ दे गट लाइक 40 च्याम्पियन्स म्यान हु आर इन्स्ट्रक्टर्स हुन्छ नि मुay थाई च्याम्पियनहरू वर्ल्ड च्याम्पियन्स लुम्पिनी राजदान जितेको गाइज गट मल्टिपल बेल्ट्स 300 plus fights each instructor has 300 plus fights so imagine the knowledge you can get from that त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ that's why Tiger Muay Thai today stands out as one of the best gyms in the world because भएको प्रडक्ट उनीहरूले सजिलो बनाएर सबैलाई केटर गर्न सक्ने बनाइदियो अनि त्यसले गर्दाखेरि त्यो सक्सेसफुल एन्ड कुडोस टु देम म्यान वेल डन इट्स ग्रेट दिस थाई फाइटर्सहरू त वर्षको नै 100-150 फाइट गर्छ भनेर भन्छ लाइक इट्स लाइक कपल अफ फाइट्स एभ्री विक त्यो त्यसले गरेर त्यो ड्युरेबिलिटी इन द स्पोर्टलाई अफेक्ट गर्दैन फर स्योर गर्छन् हाउ डु दे लाइक डु 300-400 फाइट्स यस्तो नि ब्रो लाइक इफ यु लुक एट मोस्ट अफ द थाई फाइटर्स अदर देन द लेजेन्ड्स एन्ड द गाइज रियली मेक इट टु द टप दे रिटायर एट 21, 22, 20, 19 इभन अस्ति हामी टाइगर मुay थाईमा गएर ट्रेन गर्दाखेरि देयर इज वान गाई हु इज 17 years old and he retired with 200 plus fights 17-year-old wow retired he's got 200 plus fights and he was helping the girls with their clinch work and stuff so अब त्यो 7 वर्षको उमेरदेखि फाइट गर्न स्टार्ट गर्छ यार ब्रो हैन झाउ लाग्छ नि त हामीले पो मैले त 20s मा पाएँ मेरो त प्यासन भयो सो मलाई त्यो मैले डिफ्रेन्ट पर्सपेक्टिभबाट हेर्छु क्या तर समबडी हु इज 7 वर्षको बच्चालाई यु हेभ टु गो टु फाइट टु फिड यर फ्यामिली भन्यो भने त इट्स नट अ प्यासन फकिङ थिङ द्याट्स कलिङ यु देयर म्यान इट्स यर स्टमक एन्ड यर रेस्पोन्सिबिलिटिज नि 7 वर्षदेखि यु फाइटिङ एन्ड युड बिन डुइङ इट फर द पास्ट 10-15 years यु फाइटिङ once a week every week or twice a week हुन्छ नि you're getting Muay Thai is a brutal sport man the most brutal sport more than MMA even with elbows and knees and all of that like and the art of elbows in Muay Thai is different bro not everybody who throws elbows the same way so the art of elbows is different that's why it cuts huncha ni Muay Thai fighters ko like John Wayne Parr has over 200 stitches on his face man on his face alone right so त्यसले गर्दाखेरि 20-21 वर्ष पुग्दाखेरि you've made a couple of 100,000 baht right you've had a few hundred fights why do you want to do this anymore right now you can think for yourself you're independent you're not a 7-year-old child who's been told he has to go and fight and so why would you want to do this and your body's fucking damaged man like Ramon Dekkers towards the end of his career he changed his stance completely because his heel was blown up he shouldn't have been fighting he's fighting once a week and he no he's no more at his prime but he just switched stance and he started fighting southpaw
So त्यो गरेर wear and tear त massive छ क्या. Matter of fact, across all combat sports, I'm just going to go out on a limb and say this, across all combat sports, I think the most wear and tear would be in Muay Thai. It's not for everybody, man. Yeah, plus the amount of fights that you're doing, especially if you're Thai fighters, every week, duita, tinta, just a fight. And that is insane. You know, like if you look at UFC or MMA, actually injured bhaeपछि for months the train नै गर्दैन के, let alone fight. Train नै गर्नु हुँदैन भन्छ. Like अहिले उसको कोरे असैट किक खाएको कुमार उसमान त्यसपछि लाइक अब ट्रेनिङ गर्ने कि नगर्ने कपाल अफ मन्थसम्म नगर्ने भनेर भन्छ क्या. बट लाइक इमेजिन all you're doing is like striking, त्यो पनि at the highest form, and त्यसपछि you're fighting every week. Fighting killers. Yeah. So yeah, एकदमै गाह्रो छ क्या. Like Nongo right now is 36, 37, but he's somebody who's managed to sustain his career over a long period of time. कतिजना त सुरुमै टपमा पुग्छ नि एकैचोटि लाइक ओके you're Lumpini champion, you picked by K1 or you picked by Glory or you picked by 1FC भन्यो भने चाहिँ like you said elongate गरेर खेल्नु पायो क्या फाइट. सो त्यो गर्दाखेरि उनीहरूको wear and tearमा पनि अलिक कम हुन्छ. But for the guys fighting countryside stadium fights in Thailand, like it's very difficult, man. It's very difficult. What about like money कस्तो छ त उनीहरूलाई motivation? If you make it to Lumpini or Rajadhanam, these are the two big stadiums. Okay. If you make it to these two stadiums in Bangkok, the money might be fairly good, right? But countryside fights and stadium fights, the money, the fight purse itself is not very good. Plus the fight purse mostly, gym ले लिदिन्छ के. तर के हुन्छ भने fight purse हुन्छ अनि gym को side bet हुन्छ के. Okay. So you're a gym owner, I'm a gym owner, we've got two fighters. The fight purse is set and then there's our side bet. Okay? And त्यो side bet बाट यता नि पैसा दिने यता त्यसो गर्ने हुन्छ के. Rural Thailand चाहिँ. But of course if you go to camps like Tiger Muay Thai and you're representing Tiger Muay Thai, then you fight, you get your purse, you pay the gym fee and then you train again. So it's simple as that. अब मैले गर्दाखेरि हामीलाई जित्यो भने 8,000 बाट कि कति दिन्थे कि 7,000 बाट. Back then it was 16,000. अहिले त 1:3.3. 1:3.5 करोड. पहिला त it was 1-2 थियो. So 16,000 नेपाली हुन्थ्यो. एउटा फाइट जित्यो नि. अहिले जित्यो भने जितेन भने 4,000 3,000 2,000 पाउँछ किन. अहिले त पाउँछ. तर किनकि त्यो ब्यान्डेज किन्दा सकिन्छ कि. त्यही त इन्सुरेन्स भन्ने थिङ त हुँदैन होला. त्यहाँ पनि हुँदैन. बाहिर त हुन्छ कि. हुन्छ बाहिर पनि हुन्छ. बट अब यस्तो कि हामी यहाँबाट when we do insurance as a foreigner, sports insurance यताउति हेर्दैन कि उनीहरूले. Right. Unless we go via the government, होइन. And you know how that is. तर लाइक नेटिभ फाइटर्सहरूलाई भन्न खोज्छ. नेटिभ फाइटर्सहरूले त अहिले त केही पनि छैन साउन्ड. ठिक छ अहिले त. नेटिभ फाइटर्सहरूको लागि इन्सुरेन्सहरू भन्ने हुन्छ कि हुँदैन उतातिर? I don't think so, man. I don't really think so. Because then